Hai le Zomi u le nau a kuama ciat, tuni na live video khat i bawl ngei ni maw, tuni Friday hi na, i bawl ngei taktak hi le zing ciang ding hi na, tuni bawl ni na ni khat le topak ni na, bang hang hiam cih le zing teh Tennessee State Nashville khuapi sunga teng Zomi khempeuh pen Khuado pawi, i Khuado pawi muakna in ah bawlung kidemna thupi takin om ding ahih cianga tua hangin ah zing cianga live a bawl thei lo ding ih cianga ci-in ah tuni ang bawl hing in ah bawl to ni in ah, gen to ni in ah, tuni i gen ding ahih leh bang thu gen nuam i hiam cih leh nambat khatna ah Zomite kuakua pen lai pan zong hong kigengen hi in ah vaksuk vaktoh kidawm mahmah ding. A diakdiak in ah Kawlpi kim khempeuh le Kawlpi tungsiah ci ni ei, i Zogam lam, i Khamtung gam lam a teng khempeuhte pen i kim i pam ah thautawi tam mahmah ih cianga tuate lak pana hoih taka bangmah i tuak loh nading hoih taka fimkhur taka om ding maw, hoih tak gamtat kidawm ding, gamtat luhek kidawm ding cih tua vai gen to pak ni in ah tua le lungdam kohna maw hong gen nuam ing ei. In tua hi leh tuni i gen ding mah bangin ah gen to pah samsam lel ni in ah sawt ding ut lo zel ih ciangin ah minute 20 tung phasak sawm kei zel ni in maw. In bang gen, bang hiam, bang kigen nuam hiam cih leh tua i gen mah bangin ah Kawlpi kim khempeuh a teng Zomi khempeuh neu zong Khamtung gam, i Zogam lam a a teng khempeuhte pen i ngaihsut mahmah ding, i theihkhelh vet loh ding khat hong gen nuam ning. Bang hang, bang hiam cih leh amah Kawlpi tungsiah, Kawlpi kim khempeuh le i Khamtung gam teng pen galkapte in ah amau pen gam siang lo, gam hoih lo, damiah omna hi, tapong omna hi ci-a hong ciapteh uh ahih cianga ei bangmah lote zong pen hong mukhial mahmah maw, hong mukhial mahmah ih cianga amau i deih loh dan ahih kei leh amau lungsim tawh kituak lo danin i gamtat khak le pen kumpi in pen hong sat hong vot, kumpi ci kei ni in ah galkapte in ah hong man, palikte galkapte in hong man in ah hong sat gawp maw, tua ahih kei leh bang ciang hong tun maw cih khat thu om nuam, om thei ding ahih cianga tua lak pana kidawm mahmah ding. A diakdiakin Kawlpi pen lauhuai mahmah hi maw. Lauhuai mahmah in ah galkap omna zong hi pah, galkap la tam ahih cianga khuasung vak pen kidawm mahmah ding. Kel Lian in bang a man, YouTube panin ah, a media pan ah hong gen den hi in ah Kawlpi a omte kidop ding dan cih khawng a gengen den hi in ah, a diakdiakin kuakua Zomi khempeuh pen i theihtel mahmah ding in ah Kawlpi ah pen tua i gen mah bang galkap sakhanpi om ahih mah bangin ah galkap zatte zong tam ahih cianga ei zong pen kidawm taka gamtang ding, gam vak ding, gentehna bangin ah kisam vat lei ding, zi pai ding om lei zong a tua bek mah lei a pai ding in ah hoih taka fimkhur taka pai ding in ah i ci tungah pen galkapte palikte deih loh vante pua ngei lo limlim ding, khuasung i vak leh maw, khuasung i vak leh tua pen kisam mahmah hi. Tua pen kinaksap mahmah. Tuate Khamtung gam pana khualzin paisuk Kawlpi khawng zong ahih theih leh zi paipak, tua ahih kei leh van kisamte lei pakai pai leh zong i van leina bek mah hih ding in ah tua lo van dang pen puak i neih leh deih loh khawng bang palik galkapte deih loh khawng bang i puak khak zenzen le pen deih taka fimkhur mahmah i om kei le pen bel lauhuai mahmah ding. Tuate i phone khawng zong hoih taka siangtho sak ding maw, phone sungah amau deih loh nate koih sawm ngei lo ding. Na koih leh khualzin ding bang na leh delete pah ding. Pai siang pah ding hoih taka na phone pen tansianzi bawl masa ding in ah tua cia khualzin pan ding. Tua lopi a hi leh i phone khawng zong ngetsak, nak ngetsak mahmah uh ahih cianga tua phone sungah amau deih lohte khawng om kha le bang ei a ding lauhuai kha ding ahih cianga tuate khawng pen koih ngei lo ding. Khual na zit ding le lakheh hamtang ding, phiatkheh hamtang ding. Tuate Kawlpi khua sunga om Zomi khempeuh pen na vak limlim le fimkhul taka vak ding. Tua kim thu kan ding, tua kim a palik ngalkapte om den hi. Tua dan om hi, checking bawl den uh hi cih khawng om le tua kim peuhmah zong vak lo ding. Kidawm mahmah ding, pelh theih pelh maw pelh ding. Tua cianga tua i genna banginah van hoih lo na puak a le zong na puak khak lim, na neih khak limlim le zong na vak limlim le tuate pua ngei lo ding. Mun khata koih lo pian na ci tung, ai kei na mawtaw zat, na cycle zatte tung khawngah tuate pua inah tua tawh na vak le hoih het lo hi. Hong man kha uh le pen ei a ding baih vet lo thei hi. Palik galkapte i cih zong mi a hai, a pil khin lo a hai tam mahmah uh ahih cianga amau pen khuttum thatang hong nguan zong tam mahmah ding a thu. Kumpi dan khata a pai huang amau zong a thu tawh pai pahpah lo na vuak le sat lam tam lo mahmah ta hi mana kidawm mahmah ding hiang maw Zomi khempeuh. Kawlpi a teng, Kawlpi kim khempeuh a khuate khempeuh pen na om omna nang a dingah a lauhuai vante pua in na om khawm ngei lo ding. Na vante tawh galkapte palikte deih loh vante pua in na tungah pua in na, na tungah hi zong na vanzat cycle mawtaw te hi zong na tuate tungah pua vak khawm ngei lo ding hi teh. Tuate tawh na vak khop le mu zenzen le thu baih het lo ding ahih cianga kidop huai mahmah hi cih pen Zomi khempeuh hong gen nuam ing. A diakdiak in ah Kawlpi a te hoih takin na kidawm mahmah un. Galkapte pen, palikte pen tu laitak hong hih nuam, hong sat nuam, hong mukhial mahmah uh ahih ciang tua kuat tawh panga hong om gige hi in ah hong ngen, hong bang cih leng hihte vua thei ding, sat thei ding, man thei ding cih lungsim nei a a om om laitak uh ahih cianga tua lak pana bangmah i tuak loh nading pen ei le ei kikakhuai den ding, kidal ding, hoih taka fimkhur taka gamta ding, lu hek ding, mit hek ding hiang cih pen ngaihsun mahmah ding, thu kan mahmah ding, i bil vaksak mahmah ding hiang cih tua a kigen nuam hiang. Khamtung gam pana Kawlpi zin suk dingte khawng ten zong hoih taka fimkhur takin na gamta unla na zin un cih tua teng a kivaikhak nuam hiang. Tu-in zong i zak a bat le sanggamte khat galkapten satgawp in a khua zong phawk zo lo hi cih khawng za i ciang a dah mahmah hiang. Tua zong a thu teng i kikatkat teh galkapte deih loh, palikte deih loh van khawng puakha dan hi le kilawm ahih cianga tuate bang pen hanga a vuagawp hi cih khawng kiza in ah tua dan ahi takpi leh zong tun tua a tuak nai lo Zomi khempeuh in ah galkap palikte khuttum khutmate i ngah khak loh nading in ah ei le ei kikakhuai in kidal in fimkhul in pilvang takin gamta vaksuk vaktoh kidawm mahmah ding hiang cih tua teng tuni a kigen hiang in ah i thubulpi ah. A nihna bang gen nuam hiam cih leh lungdam kohna khat hong gen nuam ing maw. Lungdam kohna, bang lungdam kohna hiam cih leh a beisa a i late maw, la dawng nih tun YouTube ah upload khin hang in ah a dawng nih in ah ka Zomipihte khempeuh in ah hong ngaihsak hong etsak in ah thangpi a neih ciang maw, nak lungdam mahmah ing maw, nak lungdam mahmah ing. Hih late hangin, hih la dawng nihte hangin nang zong subscriber pen tampi tak hong khangto ahih ciangah ka lungdam mahmah. La hong ngaihsak khempeuh tungah ka lungdam mahmah in ah tua le subscriber hong bawlsak, hong share sak, comment hoih nono zong hong nusia tam mahmah maw. Comment te bang sim, ka sim ciang tha ngah semsem in ah i tha lawp semsem hi maw. La pen a sate zong siam, a thu zong hoih mahmah hi cih khawng comment khawng, lamal hoih mahmah hi cih khawng comment khawng nong at tak uh ciang i tha lawp to semsem in ah tha ngah mahmah hi, hi hang, hi ing. Tua mah bangin ah mailam ah zong i bawl lai ding late zong thang pia zel unla, comment hoih nonote mah tawh ngat unla, thang pia zel unla, na ngaihsak, na view sak hamtang len cin uh. Tua a beisa dawng nihte mah bangin ah mailam ah i bawl toh lai dingte zong thang pia in ah subscriber te, share te, like te, comment te hong pia hamtang un. Nong piaksak sate uh zong lungdam mahmah in ah, subscriber bawlsak nai lo ten, i YouTube subscriber bawlsak nai lo ten na bawlsak hamtang len cin uh cih tua ong gen nuam phapha hi ing. In tun tua la a dawng nihna pen zong pen ong ngaihsak pen ong view sak khin pen 2300 val khin maw. Ina ni khat pai pan ina 2300 bang pha cih pen nakpi takin lungdam mahmah hi ing. In nong view sak nong ngaihsak mah bang na subscriber bawlsak nai lo khaten maw, subscriber na bawlsak hamtang len cin uh cih ong gen phapha lai hi ing maw. In comment te bang pen lungkim mahmah ing, lungdam mahmah ing maw, ka lungdam mahmah ina tun tua ong pai lai ding late pen i bawl lai ding dawng thum om ina, tu ciangah maw dawng thum om ina mailamah tua i gensa mah bang ina album khat bang cit sawm mahmah zo leng hanciam mahmah tek ni ei cih tua ka lungsim om ina, na tua i bawl kik ding la khat ahih leh pen Zogam Nuam cih hi ina tua zong tua a beisate mah bang zak nop kha ding um ing maw. Lamal bel deih taka ong tunsuk cianga kei i la phuak dan bel ngaihsunsun in phuak damdama khatkhat in gawmgawm ci hi lo ina Pasian in ong piak dan kei a pen tuam mahmah ina ka ihmut theih loh hun khat ong pia ziau ina tua ka ihmut theih loh hun nai lang sung khawng a lak a la dawng khat ding ong cing ziau lel maw. In tua pen la dawng khat ka bawl sung pen a sawt pen minute 45 khawng bek hi maw. Tua sung ina la dawng khat ding pen Pasian in ong pia ziau ina lungdam mahmah hing Pasian tungah zong. In i biak Pasian in zong tua dana la ong piak theih ziau pen kei le kei zong lamdang kisang Pasian hoihna hi maw, Pasian thupitna hi. Kei lam panin mihing lam pan ahi le kei lam pan ahi le bangmah ka sep thiam lo na Pasian ong piak hi cih pen tua a gen nuam hi ing. Ina tun tua Zogam Nuam i cih zong pen vamsa mahmah ing kei bang maw, lamalte zong ka lungkim mahmah hi. Ong i hih khiat ciang ong vam kha mah, ong vam mahmah lel dingin um ing. Tua le tuate Topa i biak Pasian phat nading a i phuah ahi maw, Na Maipha a cih zong lem mahmah inteh maw, lem ong lem mahmah inteh. Tua khit teh a dawng thumna pen bang hiam cih leh, ka pu ka pa gam hi, themcik zong ong kipia lo ding hi cih tua, themcik zong neucik zong kieukhia lo ding hi cih ka deihna bulpi hi na, a thulu ding ahih leh bang guang ding hiam cih leh ka pu ka pa gam maw, pu pa gam hi cih koih sawm ing. Ina tua pen a malteng zong tun kim khin maw, Pasian nong piak ciang tua i gen mah bang ina sawt lo a kim ziauziau khat suak ina tua zong tua bel pasal sasak ding ina pasal la bang ci dia numei sak di nam pian sak hol lo kai cia pasal in ong sa ding deih ing ina, khauh pai pian pawl aih ciang maw, a la pen a mal khauh pai pian aih ciang numei sang pasal in sa le hoih sa zaw kai ciang a dawng thum pen tun a man sitset hiang ina tuate pen mailam a zong zom toto ding i ciang a tuate zong thang pia a, a beisa tha nong piak mah bang thang pia a, nong comment khawng ong nusia zel a, thang pia a, like khawng share khawng tawh nong pan zel nading un ah cih tua teng a kigen hi hang ei, lungdam mahmah hang ei. In a bulpi na bel lungdam kohna maw, a beisa a i bawlsa hi, i mansa la dawng nihte ong view sak, ong etsak na, subscriber bawlsak in ah ong share sak khempeuh tungah, ong ngaihsak khempeuhte tungah nakpi takin lungdam mahmah hi ing cih tua lungdamna thu ong ko hi ing ei. Mailam hunte zong tha ong pian kipumkhat in ah na semkhawm zel ni ei cih tua teng tuni a kigen hi hang ei le. I omna ciat ah Zomi khempeuh Pasian in lungmuanna, khamuanna, cidamna thupha hong pia kim ciat ta hen aw cih tua teng tuni in a kigen hi hang ei, lungdam hang ei maw, kimu zel ni ei le.